kardom, kadokave seta neli pen suri suri kardom pajirlo. Lasi pini video abang lalo, je itum Karbi atum lamlir. Mane do, lasi itum non kachingki bom ke lam tamplang pusi pulo, lasi itum Karbi atum ta lamlir do, kosonsi lamlir pen kachehang aron ma. Labangso alamthe abang ke kadokave ta kachini kenangsot. Lasi neli tame laso video abang ke social media alongsi kelong, sitame neli mathalo je kadokave sitame chini dorkar pusi, kenangsot pusi neli mathalo. Lasi pini bangso video pen inut aphi nangthanpo, lasi aphi alam arjusinang. Pen kadokave kan kecharli kenangsot. Athe ne mata chini, neli mata chini labangso kachehang aron abang ke Karbi, itum Karbi alamlir pen kosonsi kachehang pima. Lasi labang ke kadokave sitame kachini kenangsot. Lasi bangso video theklok pen mathalo neli isi a-video YouTube, netum Jirpo Production YouTube channel along, kadokave nelitum Jirpo Production channel kelang korte ingjir abangphu Jirpo an tame kepachini kangtung abang ke lalo, lasi non abang ke la iphi nangkethan Karbi alamlir le arjusinang. To nangte. Pai aphan ke. Epei aphan ke, epei, ipu, pu aphan ke ri pen ru. Ru pu ke ipu, ri pu ke ipei. Pen ke ako epunu pu aphan ke ronu. Epinu aphan ke rinu. Episar aphan ke phophar. Riphar, rophar. Epei arloso aphan, pinso aphan. Arloso aphan ke riphar. Pinso aphan ke, pisar aphan ke phophar. Pen ke ne ilok aphan ke santo. Lamlir lo de. Ini harchi. I-ong ke lukpong. Imehei aphan ke sanglin. I-osa aphan ke thepak. Iphili aphan ke rali. Ke ilitit, ote pu ke lupri. Omu pu ke olojor. Lojor. Ke obong. Obong pu aphan ke lojor. Lojor. O-ik pu aphan ke lupri. Lupri. O-ik pu aphan ke tarmi. Ote pu aphan ke lupri. O-ik pu aphan ke tarmi. Anason ko-ong la. Ili kechehang lok ta. Anke ikur ta he. Lo-e ke nangtum lo de kro. Lo-e ke kro lo. Ding-e ke be lo. Hanjang ke terang lo. Anke ejang ke la Jirsong atum lo. Ingti ke li-e lo. Ne ke teron ke kron-e lo. Anke milik pen langne ta chebhak langne ke kron-e, hala milik atum ke hanthang. Ingti. Lasi helo, ilitum Karbi atum lamlir pen kechehang koson ma non het jong itum aphi nangthan-iklo. Si pini video abang ke lahenlo, si kadokave ta choro lo, so video kelang pen. Lapen neli along, Jirpo Production channel along, kimi lang pen itum like, comment, lapen share tha, lapen subscribe tha. Kardom.